Usuku Jesu yeza, nihlale ngokulinda. Nje. Ngicula kahle. Eh? Ucula kahle. Mani phaphame nonke nikhuleke noma esalibele nihlalele uzosisonga sonke ngalomini abakholwayo bonke ngalomini sizoba khona nathi ngalomini sijabulele inkosi ngalomini imiswazi namasha kuzophela kwesulu izinyembezi ngalomini sizokwelashwa sonke ngalomini sihube amahubo ngalomini uzosisonga sonke ngalomini abakholwayo bonke ngalomini sizoba khona nathi ngalomini sijabulele inkosi ngalomini kulomlindelo ngaka ongaziwa noma kunjalo nami nginoJesu nguye umholi wami wongilonda wobekezelela wongigcina uzosisonga sonke ngalomini abakholwayo bonke ngalomini sizoba khona nathi ngalomini sijabulele inkosi ngalomini bovuswa abafileyo ngalomini bophendulana naye ngalomini boveza izenzo zabo ngalomini nonomusa nothando uyahlenga uzosisonga sonke ngalomini abakholwayo bonke ngalomini sizoba khona ngalomini sijabulele inkosi ngalomini. Khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafini sihlangabeze inkosi. First Thessalonians chapter 4 verse 17. Ngaphansi kwesihloko esithini uPawulu ubayala ukuba bangcweliswe bayeke ubufebe bathandanise okwabazalwane. Uvesi 17 oh ngaphansi kokuthi isihloko sale chapter yonke kodwa lapha ukuvuka kwabafileyo. Ngokuba u-16 uthi ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo ngephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu. Labafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwitha kanye nabo emafwini, sihlangabeze iNkosi emoyeni. Kanjalo-ke siyakuba nayo iNkosi njalo. Ngakho-ke duduzanani ngalawa mazwi. La iqondanele uPawulu wazisa ngokuvuka kwabafileyo. Uthi ngokuba iNkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi elikhulu lenhlokomo, ngephimbo lengelosi. Kushuthi iy'ngelosi zinamaphimbo amakhulu. Kushuthi ngenhlokomo, inhlokomo nje yonke into izabe ihlokoma ngenhlokomo enkulu nangephimbo elikhulu lengelosi enkulu. Nangecilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Abafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Nelokhuzana nangecilongo likaNkulunkulu. Lapho kukhulunywa khona ngezwi likaNkulunkulu kuvame kuthiwa icilongo, kwakhala icilongo. Namanje makuza ukuthi kuzokhala icilongo, kushuthi yizwi elikhulu. Icilongo leli kushuthi liba nomahluko. Landulelwa icilongo. Eh? Landulelwa icilongo. Ini izwi. Ngoba kusho ukuthi lapho sokukhala icilongo wonke umuntu futhi apay attention ukuthi kwenzakalani. Lokho bengikubona la eMrafe hostel masiya khona, njengoba ngithi izinto zabo zicishe zisundele kakhulu kulento zobuJuda, ngoba uma kubizwa abantu nje bebizwa laphana kuzoba nombuthano, kuyakhala nje lelo lephondo elibabizayo, kodwa kwaze kwakhala lithi pipo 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 ngezwi elincane, uzobezwa bonke bathi kwakhala icilongo, sokwenze njani. Bonke bayadukhuzana, bayaphuma masinyane ukuthi icilongo selisho okunye, sokufanele ukuthi nje baphuthume lapho. So ngalelo langa kuyokhala icilongo ngephimbo likaNkulunkulu, icilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Kusho nabasemangcwabeni bazakulizwa bavuke kuqala. Khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafwini, sihlangabeze iNkosi emoyeni. Kanjalo-ke siyakuba nayo iNkosi njalo. Esisasele, uma ngabe sisekhona or abasasele bangakafi, bazohlwitha. Khona lapho esho khona la eceleni ukuthi bazoguqulwa nabo isimo sabo ukuze bafaneleke ukuhlwithwa nabo abasasele, ukuze sihlangabeze iNkosi emoyeni. Kanjalo ke siyakuba nayo iNkosi njalo. Ngakho ke duduzanani ngalawa mazwi, ukuthi siduduzane, sikhumbuzane zonke lezi zinto ezizokuza ezoba khona, sihlale siduduzana ukuze masiduduzana singakhohlwa. Ukududuzana kuzosenza ukuthi singakhohlwa, sihlale nje silindile ukuthi kuzoba khona usuku olunjengalelo. Sengathi uNkulunkulu angasisiza sisahamba, sazi ukuthi uma sikufika leso sikhathi leso, uma singakafiki, singakalali emathuneni, kovuka abasemathuneni kuqala abenze kahle. Ngithemba ukuthi kuyovuka abenze kahle emathuneni kuqala, bahlangabeze uJesu, then abaseleyo nabo siyakuhlwitha kanye nabo emafini, sihlangabeze iNkosi emoyeni. Kanjalo ke siyakuba nayo iNkosi njalo. Ngakho ke duduzanani ngalawa mazwi. Amen. Amen. Sicelo number 3 no 4. Kulo mlindo ngaka ongaziwa. Noma kunjalo nami nginoJesu, kuye umholi wami wongilonda, wongibekezelela, wongigcina. Uzosisonga sonke ngalomini, abakholwayo bonke ngalomini. Sizoba khona nathi ngalomini, sijabulele iNkosi ngalomini. Bovuswa abafileyo ngalomini, bophendulana naye ngalomini, boveza izenzo zabo ngalomini. Unomusa nothando uyahlenga. Uzosisonga sonke ngalomini, abakholwayo bonke ngalomini.